تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني. الحمد لله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، وصل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في قرآن العزيز: أستعوذ بالله، بسم الله، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله سبحانه وتعالى رمضان توغرلوق چۈشۈرگەن آيەتتە رمضاننىڭ بىزگە پەرز قىلىنغانلىقىنى، ئىلگىرىكى ئۈممەتكىمۇ پەرز قىلىنغانلىقىنى بايان قىلىپ بولغاندىن كېيىن، رمضاننى پەرز قىلىشتىكى ئاساسىي سەۋەبنىڭ تەقۋادارلىق ئىكەنلىكىنى، رمضان بىزنى تەربىيەلەيدىغان بىر مەكتەپ ئىكەنلىكىنى بايان قىلدى. قېرىنداشلىرىمىز، بىز مۇشۇ بىر ئاي رمضاندا روز تۇتۇش ئارقىلىق رمضاندىن ئىبارەت بولغان ئۆزىمىزنى روھى، ماددىي، سىياسىي، ئىجتىمائىي، ئەخلاق ۋە ھەقىقىي ياراملىق بىر مۇسۇلمان بولۇش تەرەپتە ئۆزىمىزنى تەربىيەلەشتىن ئىبارەت بولغان مۇشۇ رمضان ئايدىن ئىبارەت بىر ئاينى روز تۇتۇق. مۇشۇ روز تۇتۇش بىلەن زادى بىز ئۆزىمىزدە رمضاننىڭ مەقسىتى بولغان، رمضاننىڭ مۇشۇ مەكتىپىدىن ئالغان تەقۋادارلىق نەتىجىسىنى ئۆزىمىزدە ئالالدۇقمۇ؟ زادى مۇشۇ مەكتەپتە يۇقىرى ئىمتىھان بىلەن ئىمتىھاندىن ئۆتەردۇقمۇ دېگەنلىكنى ھەر بىر روز تۇتقۇچى ئەر ئايال مۇسۇلمان قېرىنداشلىرىمىز ئۆزىدىن ھېساب ئېلىشى، رمضان تولۇق چىكىتىپ بولغۇچى بولغان مۇشۇ قالغان 2-3 كۈن جەريانىدا ئۆزىمىزنىڭكى مۇشۇ رمضاندىن ئالغان نەتىجىلىرىنى تېخىمۇ يۇقىرى پەللىگە يەتكۈزۈشكە، ئۆزىمىزنىڭ روھى ۋە ماددىي جەھەتتىكى، ئىدىيە جەھەتتىكى ھەر قانداق بىر رمضاندا ئالىدىغان يۇقىرى پەللىدىكى نومۇرىنى، نەتىجىسىنى ياخشىلاشقا ئەھمىيەت بېرىشىمىز. ئاندىن مۇشۇ ئايەتتە ئاللاھ سۇبھانەھۇ تائالا بىزدىن تەلەپ قىلغان ھەقىقىي تەقۋادارلىق نەتىجىسىنى ئۆزىمىزدە ھاسىل قىلغان بولىمىز، ئاندىن ھەقىقىي ياخشى نەتىجە ئالغان بولىمىز. قېرىنداشلىرىمىز، ئاللاھ سۇبھانەھۇ تائالا مۇشۇ تەقۋادارلىق نەتىجىلىرىنىڭ بايانىنى أحزاب سورسى دا بيان قلب دي كي: أستعذ بالله، إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ديان آية تنتاتب، والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما دب. سورة أحزاب نن 35 آية دا بزن الله سبحانه وتعالى دن ھەقىقىي تەقۋادار بولۇشنىڭ تۆۋەندىكىدەك بىزگە نەتىجە بېرىدىغان بىر قانچىلىغان سۈپەتلىرىنى بەرپا قىلىش لازىم ئىكەنلىكىنى، مۇشۇ سۈپەتلەرنى ئۆزىمىزدە ھازىرلىساق، مۇشۇ گۈزەل نەتىجىلەرنى ئۆزىمىزدە قولغا كەلتۈرسەك، ئاندىن بىز ھەقىقىي نەتىجىگە ئېرىشكەن بولىدىغانلىقىمىزنى مۇشۇ ئايەت بىزگە بايان قىلدى. دېمەك، بۇ ئايەتتە بىزگە بايان قىلغان بىرىنچى سۈپەت ئاللاھ سۇبھانەھۇ تائالا دېدىكى: ئىننەل مۇسلىمىنا ۋەل مۇسلىمات. ھەقىقەتەن ئۆز قىزغىنلىق بىلەن ئاللاھ سۇبھانەھۇ تائالاغا بويسۇنغۇچى مۇسۇلمان ئەرلەر، يىگىتلەر ۋە ئۆز قىزغىنلىق بىلەن ئاللاھ سۇبھانەھۇ تائالاغا بويسۇنغۇچى مۇسۇلمان ئاياللار، قىزلار دەپ ئاللاھ سۇبھانەھۇ تائالا بۇ ئايەتنىڭ ھەممىسىدە بايان قىلغان سۈپەتتە ئەرلەرنىمۇ ئاياللارنىمۇ بىرگە بايان قىلدى. بىز دۇنيا مۇسۇلمانلىرىغا، جۈملىدىن شەرقىي تۈركىستانلىق مۇسۇلمانلارغا بۇ ئايەت ئالاھىدە بىر
yukarı derecelik programını uydurdu ki Müslümanlar güzel bir cemiyet, güzel bir devlet, güzel bir netice kazanan millet bulumuz dediken erlâgı mı köngül bilişi, ayallâgı mı köngül biliş gerek. İslam dinde Müslüman erlâ mı, Müslüman ayallâ mı ulağa teklif kılınan teklifatlarda, ulağının üstündeki mesuliyetlerde ve ula ahırkı erişidigan payda neticelerde ular erlâ ve ayallâ hemmisi özününki iktidarı, özününki kabiliyeti dairesi de her birisi beraber bulup mu mühim boğan İslam'ın asas prensipleri de er ayal beraber. O bosu mu bana birinci prensip Allah Subhanahu ve Teala'ya boyunuş. Allah'ın dini İslam'a kiriş. Bana bu Allah'ını hakiki yalguz, hakiki ilahim de itikat kiriş. Muhammed Aleyhisselam'ını Allah'ın elçisi de işiniş. İslam'daki beş asas prensipten boğan namazını, rozunu, zekatını, hecni, ada kılıçını ibaret boğan prensiplerinin hemisi de, demek İslam'ın itikadi prensipi de ve emeli prensipi de ve şundakla müş itikad ve emelini meydana keltirdiğin varlık siyasi şirketlerinin hemisi de ayallamı özünün iktidarı yarışa erlevilen tam orunda turdu. Digenlikini hem uxturdu. Şunun için Müslümanlar cemiyeti galbi girişimiz güzel neticelerini yaratımız dese çokum erlâgı mı köngül bilişi, erlâgı köngül bilgen dek ayallâğa, kızlâğa köngül bilişi, ulanın imani, ilmi, sapa ve ulanın cemiyetteki, urni cihetteki iktidarga alahide ehmiyet biriş lazım kellekini bu ayet bizge alahide okturdu. Şunun için kırındaşlarımız Şarık Türkistan zeminde Kıtay tecavüzü komünistler birinci kılıp, hücum kılıp ulanı nadan kaldırışka ya ulanı buzuşka tirişvatkan kişiler yanıla ayalla, yanıla kızla. Demek ayalla kızla buzuldukken cemiyet, evlat, kelgüsü izbasarla buzuldu diyen gel. Şunun için Müslümanlar ziyan tatkan en çoğun halaket, en çok haflıklarının ki birisi, düşmelerimizin ki, bizim üstümüzden galip kılışığa, bizim ki mağlup buluşumuzga sebep olan taraflarımızın en çoğunlardan birisi, ayalla kızlarını bilimsiz kaldırış, neden kaldırış, İslam'ın hakiki mahiyetlerinin ve ulanın hakiki hayatlıkta şeydiğen ilmi kabiliyetlerinin ulanı mehrim koyuş. Bunları bu Müslümanlar dünyası bulup mu Şarkı Türkistan Müslümanlarımız ziyan tatkan en çok yaman amil kardeşlerimiz. Şunun için Allah Subhanahu ve Teala bu ayette bizde Müslüman erle ve Müslüman ayalla dep her ikilisini tam orunda Allah'ın İslam'a kiriş teklifatı da beraber ikerlikini bayan kılıp bizge alahide ağırlandırdı. Demek Allah Subhanahu ve Teala aldı da yakşı boğan bir Müslüman ayal eski boğan, zalim boğan, pasık boğan, günahkar boğan, bir kançılığan erdin yakşı işkellikini muş ayet bizi yukturup durdu. Şunun için Allah Subhanahu ve Teala dedi ki, Estağfirullah, men amile salihen min zekerin ev unse ve huve mu'minun felenuhiyennehu hayaten tayyibah. Sürü Nahl'ın 97. ayeti de, her kandak bir kişi yakşı emel kılsa, erle, oğulla, ya ki ayalla, kızlardan ibaret, mümin turup kılsa biz o kişiye yakşı hayatını hayat kılıp birimiz bu dünyada hakiki manevi hayatı kuşluk ahirette Allah'ın rızalıkı erişidigan hayatını ulağa hayat birimiz yakşı hayat atakılımızdı. Demek kirindaşırımız manı bu ayet bizni Allah Subhanahu ve Teala tektip kılgan İslam dinde erlamı ayallamı ortak Allah'a kul buluş lazım hikayelikini beyan kıldı. Demek biz müşü tutkan Ramazanımız arkalık. Birincisi ığızımızdaki dava kılgan İslam emez. Belki Allah bizi çürgen İslam'ın teklifatlarına, yuluruklarına boyunluğun, çekilimleri dinleyen hakiki Müslümanlık salafetini müşü İslam bilen biz müşü Ramazan arkalık özümüzde berpa kılalısak Ramazan'dan ağan
neticemizden birincisi burudur. İkincisi, Ramazan'da aradığın netice, Allah Teala dedi ki, وَالْمُؤْمِنَاتِ وَالْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ Yani kalbide Allah Subhanahu ve Teala'nı tasdik etti. Hakiki Allah'a işen gücü erle ve işen gücü ayallah dedi. Demek ki arkadaşlarımız, İslam Allah'a boyunuşunun taşkırı kürnüştüki birinci işgidin kiriş olsa, İslam'ın programlılığa, İslam buyurgan buyruklara emel kılıçının özü İslam olsa, iman diginimiz her bir biz şengen itikat ve biz kılgan emelde kalbimiz bilen hıyanet kılmasın Allah'a sadık bu Allah'ımız ve Allah bizgi işin işgi buyurgan Allah'a periştirge, kitaplarga, ahiret günüsüge, yani imanın alt şeritlerinin hemizge, kalbimizden sadık bulup işen geldikimiz, bana bu iman. Şunun için, kerindaşlarımız, bizni Allah'a boysun işin ibaret, İslam'ın tektibatları, namaz, roza, zekat, hac ve şundakla Allah'ın zikri kılış ve Allah bizgi buyurduğun yakşı emelle, muş emelle evlen devam etiş, bizim yürekimizde hakiki Allah'a boğan samimi imanını, Allah Subhanahu ve Teala'ya sadık işin işini kalbimizde berpa kılalısa, mana bu İslam bizgi payda etkizgen İslam burudu. Şunun için kerindaşlarımız, iman İslam'ın yukur pellesi bulup, İslam'a kirgen her kandak bir Müslüman, kalbi de Allah'a sadık buruduğun imanını özde berpa kılalıgan bosa, müşruz şarkılık sadık imanını özde berpa kılalıgan bosa, bulup mu Allah Subhanahu ve Teala'nı köygendek Allah kulçuluk kıldığan ihsan ne? Özde berpa kılalıgan bosa, mana bu İslam'dan o kişi payda ağan burudu, mana bu tutkan ruhsuz arkılık, özünün İslam'a kirgen ve İslam arkılık Allah'a hakiki işengen ve hakiki işin iş arkılık Allah Subhanahu ve Teala razı buruduğun en güzel iman bilen, en güzel yakşamel bilen, yani ihsan bilen, özünü bizigen en kamil Müslüman, kamil insan buruşka yüzlengen burudu ve ilişken burudu kardeşimiz. Şunun için yani imanın muhim ikellikidin Allah Subhanahu ve Teala yine bir ayet diyor ki Kâletil e'râbu âmennâ. Sahralık Arablar dedi ki iman ettik dedi. Digin Muhammed Aleyhisselam sila hakiki iman etmedinler. Velikin dağla biz İslam'a İslam'ın prensiplerine boyunduk dağla. Her gün müdeki iman sana yürek dağla kirmidi deyip Allah Subhanahu ve Teala Sûre-i Hucurat'ın 14. ayeti de demek muş ayet arkalık bizgi şunu okturdu ki her kandak bir Müslüman İslam'ın prensiplerine boyunduk dağla o hakiki imanlık derisi etken bulmaydı. İslam önünden talep kılgan manımışında Ramazan aydı ki ruhuş arkalık kalbimizle Allah bizgi buyurgan buyruklarla çin kalbimizin razı buluş derisi etken bulsak andın hakiki Müslüman bulumuz. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine bir hadiste Abbas raziyallahu anhu'nun rivayet kılgan hadiste Abbas raziyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet kılgan hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki daka ta'mel imani men radiya billahi rabben ve bil islami dinen ve bi Muhammedin resule. İmanının temini dedi. Allah'a çın kalbinin razı boğan, pervergar yarat kuşu da razı boğan, İslam'ı özünün dini de çın kalbinin hoşal boğan, Muhammed Aleyhisselam'ı özünün hakiki peygamberi Allah evetken elsi de çın kalbinin razı boğan Adem imanının temini dedi dedi. Demek ki kardeşlerimiz, biz Allah'a işengen ve Allah'a teslim boğandıkken ikinci kıldığımız kalbimizde, çin kalbimizden Allah Subhanahu ve Teala'ya, onun dinine ve o bize vetken peygamberge ve peygamberinin sünnetlerine biz razı olsak, muş aramızdan arkalık, muş tutkan ruhumuz bizden hayatımıza tesir gösterken hakiki Müslüman boğandığımız. Yine biz muş iman arkalık erişilen neticenin ki yine birisi, Allah'ın düşmeleri. Biz nispeten Hıttay tecavüzü kamrısadek kapırla şudun, kalbi kazınışımızga kalbimizden işiniş. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala yine bir ayet dedi, Estağfirullah. وَلَمَّا رَأَ الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَسَدَقَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا اِيمَانًا وَتَسْيِمًا
60 sürününki Ahzab sürüsünün 22. ayette şunu dedi. Müminler Allah karşı hizipler, gruhlar, partiyelerini körgen vakıda dedi ki bu müşündak partiye gruhlarının bizi karşı, bizim dinimiz karşı, bizim yurtumuz, bizim milletimiz, bizimki itikadımız karşı müşündak can kılışı, münde topluşup uruş kılışı Allah onun peygamberi bizge vaadi kılgan hakikat bu. Biz hak durgallıkımız için bu kapırlı bizge müşündak can kıldıgallıkını Allah onun peygamberi bizge vaadi kılgan. Allah onun elsi ras sözü de dep onlarga müşündak kapırlarının kılgan cını uruşu fakat imanını ve Allah'ı boşunuşunu ziyade kıldı dedi. Demek kerendaşlarımız, Hıttay tecavüzü komünistler, bizden Şarkı Türkistan zeminde bizgi tecavüz kılgan, müşündak tecavüzçülükü, kançilik aşkan siri bizden imani irademiz çünkü eşi ve Hıttay tecavüzü zalimler üstünün kalbi kızınış yollarını ve fikirlerini, ideolojilerini ve planlarını tutuşumuz ve şunun için varlıkımız ile hareket kılışımız. Ve şundakla Hıttay tecavüz zalimler üstüden, Hıttay tecavüz kamus başlar üstüden galibi kazındıkallıkıza ve galibi kazındıkallıkımızga kat'i işinişimiz. Ve şundakla dünyadaki bağırlık zalim kafirler üstüden mu galibi kazındıkallıkıza işinişimiz. Bizden mümin şu imanımızdinki hakiki bizgi kılgan yakşı talimi ve bizden müşramızdan arkalık aradığan yakşı neticimiz. Ama bir ayramızdan tutup Allah'ın korkup, Allah'ı işendükte buruş arkalık müşramızanda Allah'ın düşmeleri Hıttay tecavüzü kamını sadek zalimda üstün galip kazandığı dek bir itikat, imanga ve galip kazandığı yolda özümüzü kurban kılış, hatta şehit buluş kışa, hak yolda hareket kılış, siyasi hizmet kılış, en ahirede can ve hayatımız veren şehit buluşu cihat kılış nibaret bulan hak meydanımızda çın turgulu unumaydıgan müşündak aciz bulan vaktimizde o vakit biz bu Ramazan'dan hakiki yakşı netice alan bulan bulumuz. Hem biz ehemmiyet buradığan ikinci iş, birinci hak meydanı da hakkın ve bizim İslam koşuğunun, İslam Müslümanlarının ki, Şarkı Türkistan Müslümanlarının Hıttay tecavüz zalimler üstünün galibi kazanışka işin iş olsa, ikincisi duaya ehemmiyet veriş. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu Ahzab uruşu bulan akıda şuna dua kıldı ki Allahümme zimhum ve zilzilhum. Yani bu yani yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allahümme munzilil kitab sari'al hisab. Kitabın çürgüşü Allah. Hesabını tız algıcı Allah. Sen bu zalim kapırlarını halak kılgın dep Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onlarının tahtı hükümranlıkını veyran kılgın tevret vetkin dep Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dua kılgın dek biz mi daim zalim Hıttay tecavüzcülerinin onlarınki zalim reislerinin ve onların hükümranlıkının ki veyran halak buluşuğa Allah subhanahu ve teala'a ısınıp dua kılışımız ve şundakla Allah bizge şu zalim kapırlarını halak kılgı dek bir küçük kuvvetini ata kılışını ve şundakla dünyada mı zalim Hıttay tecavüzcüleri halak boğu dek bir siyasi vaziyet, bir siyasi kapırlığa olan kapırlığa oturursun ki boğan bir emri hareketinin buluşunu Allah'tan tilişimiz bizge lazım. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müşü duanı kılgan vakıda müşü doğruluk yeni bir sürdük egen ayette ve zulzilu hatta yakuler rasulü vellezine amenu ma'ah metanesullah ula tevritildi. Burunku ümmet tevritildi. Hapılık geldi. Hatta ki peygamber ve peygamber bilen iman etkan işler dedi ki Allah'ın yardımı kaçan kile dep şunda Allah'ın yardımı kemidik o dep şunda dep kaladığan şunda günde Allah bu ayetinin kendi kendine dedi ki ala inne nesrallahi karib dikkat kılınla Allah'ın yardımı yıkın dep Allah subhanahu ve teala muş ayetinin özü de Allah'ın yardımı kildiğallıkını ve adıklı iş arkalık demek mu'milla hakiki iman oldu buldukken Allah'ın yardımı nusretinin kildiğallıkka kat'i işiniş lazım ikenlikini muş o ayet bizi uxturdu. Demek biz Ramazan'da aladığan ikinci netice Allah subhanahu ve teala'nın bizge Hıttay tecavüz zalimler üstünün kalbini bürdüğün verdiş işinişimiz ve muş o vaadini meydanına keltiriş için biz layakatlik hareket ve layakatlik emellerini kılışka terişçallık kılışımız lazım. Üçüncüsü Ramazan ayında biz eriştiğin netice vel qanitine vel qanitat. O müminler Allah subhanahu ve teala'ya hakiki itaat kılgıcı ve doğumluk itaat kılgıcı erler, doğumluk itaat kılgıcı ayarlar dedi. Kardeşlerimiz
biz xuddi darhol yiqilib uchib qolgan pilakka o'xshash ramazon kirgan vaqtida ramazonning kirishi bilan hammamiz musulmonlar qatoriga musulmonlar taqvodorlar qatoriga o'tib har qandoq bir gunoh masiyat yomonlikdan yinib ammo ramazon shunda chiqayotgan hamallam ramazon oyoqlasha oyoqlashmay hayitdan tortib Allohga bo'lgan sadoqatmanligimizdan namozlarga bo'lgan ahamiyat berishimizdan Alloh yo'lidagi bo'lgan siyosiy va ijtimoiy va jihodiy harakatlarimizdan dushmanlarimizga va ularning tajovuzi qarshi turadigan qurbonliklarimizdan darhol yanadigan nafsi xohishimiz shahvatimizga berilgan hasadxo'rlik g'ayvatxo'rlik putnixo'rlik har turli shahvat va harom bizning aqlimiz ruhimiz fikrimiz chirdigan ishlarni o'zimizni tatib olmaydigan mana shundoq bir oylik musulmon bo'lish emas balki biz mushu Allohga bo'ysunib ramazonga kirgandan tatib kilaylgicha hatto Allohga ushish bo'lguncha haqiqiy Allohga sodiq bo'lgan musulmonlarni bo'lishga tirishimiz mana bu bizning mushu ramazondan olgan natijamiz chunki haqiqiy qahramon haqiqiy natijaga erishgan kishi degan kim desa jangdan bir jangda gachchidak urushib oxirida maydonni qo'pirib maydonni qo'yib qochgan emas jangda g'alabaga erishib bo'lishing turgan g'alabaga erishgandan keyin g'alabaning natijalarini g'alabaning mevalarini g'alabaning foydalarini jamiyatga tarqata olgan shundoq musulmon haqiqiy musulmon shuning uchun qarindoshlarimiz biz mushu ramazonda olgan natijamizni ramazondan keyingi 11 oyda o'zimizda go'zal bo'lgan axloqqa go'zal bo'lgan hayotga amlashtira olsak andin biz bu ramazondan haqiqiy natijaga erishgan bo'lamiz shuna payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Oisha roziyallohu anha payg'ambar sallallohu alayhi vasallam rivoyat qilgan bir hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam deganki ay Oisha roziyallohu anha payg'ambar sallallohu alayhi vasallam so'radiki ayyul amali ahabbu ilalloh amalning qaysi Allohga suyunliroq debdi payg'ambar sallam deki amalning davom qilgini oz bo'lsinmi ya'ni amalda davom qilginimiz yaxshi deydi demak qarindoshlarimiz ramazon chiqib ketgandan keyingi 11 oydami mushu ramazonda Allohga bergan ahdimizga vafo qilib davomliq Alloh yo'lida mustahkam tura olsak andin haqiqiy musulmon bo'lamiz ham mushu ramazondan yaxshi foyda olgan bo'lamiz ramazonda olgan foydamizning yana birisi vassodiqina vassodiqat rostchillik qarindoshlarimiz ya'ni o'zimizning so'zi ish harakatlari muomillarida rostchil bo'lish eng muhimi biz mushu Allohga qilgan ramazonda men Allohga ishinib ro'zutdim degan mushu ro'zimizga mushu ro'zimizga ham attahiyyatni o'ltirib ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu deb Allohni haqqi yolg'iz mening egam muhammad rasululloh Allohning quli deb e'tiqod qilgan mushu guvohligimizga chin qalbimizdan sodiq bo'lib biz mushu ramazonda Allohga ishongan iymonimiz bilan ramazondan keyinmi Alloh bizni buyurgan amallarga sodiq amal qilgan vaqtimizda andin haqiqiy musulmon bo'lamiz qardoshlarimiz ammo biz og'zimizni yolg'on gap qilmaganimiz bilan biz Allohga ishongan shu iymonimiz bilan Alloh bizga buyurgan buyruq va takliflarni qilishda cheklimlarni yenishda ramazondan keyin sodiq bo'lganimizsak u vaqtda bizning qilgan yomon qiliqlarimiz bizningki Allohga rostchil bo'lganligimizni inkor qilgan yolg'onchi bo'lib qolamiz qardoshlarimiz ikkinchi birisi biz mushu rostchilligimiz siyosiy ish siyosiy harakat bizningki siyosiy vazifamizdimi biz rostchil bo'lishimiz kerak chunki alloh taolo dedi minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullohi alayh mu'minlardan bir erlar bor bir erkaklar bor ular allohga ahd qilgan va'dasiga sodiq bo'ludi ulardan o'z mas'uliyatini ado qilib bo'lgan mu'minlar bor ularning ishidan mas'uliyatini ado qilamiz deb kutayotganlar bor ular va ma baddalu tabdila o'z ustidagi mas'uliyatlarni almashtiryaptimidi deb sura ahzobning 23 oyatida shunday deyiki bizga Alloh birinchi qilib islom dinni omonat qo'ydi mush islom dinini ustun qilish islom dinini gullantirish vazifamizga qat'iy hammamiz mas'ul bo'lishimiz kerak ikkinchisi sharq turkistonda mazlum musulmonlarni qutqizishni va shu musulmonlarni ozodlikka erishtirishni va o'zimiznimi bir erkin ozod bo'lgan bir Allohning yo'lida mang'an bir jamiyat va davlatga ega qilishni Alloh ham buyurdi mana mush mas'uliyatimizga ega bo'lib biz mush mas'uliyatimizni ado qilgan ilgariki Alloh uning
Allah onun buyurgan Peygamber Aleyhisselam ve sahabelerin ibaret Mekke Medine'ni İslami cemiyetke aylandırgan, İslami devletke aylandırgan şu sahabelerin ölü kılışımız. Onun için biz nispeten Stukbura Khan, Muhammed Emin Buğra, Katarlık, Şark Türkistan'ın müstakil kılgan Müslüman yolbaşlarımızga ve hazır kadar müstakil kılışırı da can hayatıyla kurban bergen ve hak yolda şehitlik bergen ve dinimizin üstün kılış için yurtlarımızda can kan bergen ustaz ulumalarımız ve siyasilerimiz ve hak yolda müstehkem durup can kan bergen mücahitlerimiz, ziyalilerimizin ülü kılış arkalık biz şu Allah bizi tapşırgan Şark Türkistan zeminini ve halkını azat kılış mesuliyetini hemimiz üstümüzde erişimiz bana bu bizim sadık Müslüman buğallıkını kuturduk kardeşimiz. Ve sadık Müslüman buluş neticesini Müşri Ramazan'ın ağırlığımızı kuturdu. Ramazan'da yeni bir biz ağmakçı boğan neticinin yeni birisi ve sabirin ve sabirat Allah Subhanahu ve Teala yolu da sabır kılgan Allah yolu da sabır kılgan erler ve sabır kılgan ayallar. Kardeşlerimiz sabrı diyenin mensi mi dese yeni bir ayette ve tevasav bil hakkı ve tevasav bil sabır deydi. Yani hak, hukuk Allah bizi şürgen Hak İslam barısında, hakkını yetkiliş, üstün kılış barısında sabır kılgan. Bu şu hak kegen eziyetlerge ve şundakla özü kegen musibetlerge ve şundakla Allah'a buyurgan, Allah buyurgan itaatlerini meydana keltiriş, buyruklarını meydana keltirişte, çekimlerin, yenişte, şehvetlerinin kendini kimesik de sabır kılganlık, sabır olduk kardeşimiz. Ama biz mesuliyetini taşıp koyup, üzümüzün ki Allah aldı ki, kuşumuz ne? Hak için bir dağın kurbanlık bir işimizi taşıp koyup oltur veriş. Bu İslam dininde sabremez. Belki bu hakkın kaçkan, hak yoludun yıraklaşkan pasıklığın işi bu. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de ehli Yahudinin münafıklarını اَلَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ اَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِسَاقِهِمْ Ula Allah'a, Allah'ın bizim üstümüzde çürgen mesuliyetlerini yani kitabını, dinini, üstün kılıç, emel kılıç mesuliyetini ula buzudu. Şu mesuliyet gibi egen ehdis gibi vefa kılmayı dedi. Şuna biz hakiki Allah'a ve onun peygamberi vefa kıldığına mümin bula olsak biz muşu Ramazan arkalık Allah'ın dinini ve Allah bizi çürgenmiş Kur'an-ı Kerim'ni taravuhu okuyanken biz muş Kur'an-ı Kerim'ni üzümüzün hayatı da emleştirişke sabır kıldığan ve Hıttay tecavüz kamunistlerin yurtumuzu Şark Türkistan'da müstakil kılış yolu da ve çet eldeki her bir siyasi erkeklerimizde adakça izmi iz her bir avlat her bir avlat hak meydanını kaldırış bilen hak yolu da sabır kılışımız ve kagen eziyetlerge cephalığa ve bağırlık her kandak bir müşakkatlerge barış kılışımız bulup mu muş uzun yolda nefs haişimizga ve her kandak bir günah mesiyet ve yamallıkka çubka masıkımız Allah Subhanahu ve Teala bizden razı bulduğun itaat ve akşamellerge doğumluk hak için duruşulan itaat kılışımız bana bu sabrı. Muşu sabrını biz Ramazan'da ala alırsak andın hakiki netice ağam bulumuz. Ramazan'da biz erişilgan neticelerinin yeni birisi vel haşi'in vel haşi'at. Allah Subhanahu ve Teala'nın hakiki eyminiş. Çünkü ruz tukçı ığızını itidu keşçe dişnaşa yuvamaydu hem kalbinin tiki de Allah'a bağlandı. Muş Ramazan arkalık biz Allah Subhanahu ve Teala'ya okkanımızda, Allah Teala yolda belgen zekatımızda, Allah rızalık için kıldığın cihadımızda, Allah rızalık için kıldığın siyasi emellerimizde, her bir talim terbiyemizde Allah'tan eminip durup yakşamel kıldığın mümin buluşumuz gerek. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de قَدْ اَفْلَهَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ فِي سَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ Namazları da Allah'tan eminip okkucu müminler nicatlık gelişti dedi. Demek ki kardeşlerimiz, Ramazan ayda bir ay, Ramazan'a biz hakiki Allah'a sadık namaz okuş ibadetinden kirgençe, kilayılgıça Allah'ın eminip durup sadık namaz okuşka ehmiyet birişimiz. Ve namazda bulup mu Allah'ın alı turgan iken biz Allah'ın köygendek Allah Teala bizden razı bir odak namaz okuşumuz gerek. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ihsanını sen Allah'ını köymüşsen mu sen Allah'ını közen olan köygen itikat ve köylgen itikadının üzdü bulup şunda okşun kerek ki çünkü seni Allah körep durdu digin. Kardeşlerimiz şunu için biz müşnemez arkalık Allah Subhanahu ve Teala'nın emin için bilişimiz hem bu ayetin yeni bir manisi haşi'ine ve vel haşi'atın manisi kem terbi koşuna. Müslüman Allah'a mütekebbirlik kılmaydı. Şuna Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ezilletin
alal mu'minin izzetin alal kafirin. Biz mu'minlerini mu'minlığa özü tön tutudu. Özü naayet mirişap kattıkların muamil kıludu. Kapırlığa naayet kopal kuşluk buludu deydi. Şimdi biz kanda olup kaldık hazır. Mu'min Müslümanlığa naayet tilimiz yittik, kolumuz yittik, gipimiz yittik, hareketimiz yittik, kuşumuz yittik, okumuz yittik. Ama kapır zalimlığa, bırak mı hıttay dizavuştuk zalimlığa, hemimizinki harekete, oku, gipi, işe naayeti asla buladık inşimiz. Demek bana bu üzüm, muşunun üzü bizde hakiki takvadır emez, hakiki sağlam güzel ahlak emez, belki yamanını korkuduğun suğuşken müşkip koyalıklığın özü bu kardeşimiz. Biz hakiki yolvaz, hakiki üzümüzü erkek çağılırsak, ayarlarımız hakiki üzümüzü canlık Müslüman deyip çağılıyor olsak, biz Ayşe, Zeynep, Sümeyye'dek, İslam için tünce kurbanlık vergen, tünce şehit bulan Müslüman aldırımız Hadis-i radiyallahu anhadek anılardın bulumuz desek, biz kat'i zalim kapırlığa eşeddi buluşumuz, ulaqartta kuşkimiz ve kuş topluşumuz ve birlikimiz kattı kuşu buluşu Müslümanlığa nispeten naayet-i mirşafkat kümcan buluşumuz gerek kardeşimiz. Hem muşu Ramazan'da aradığın paylarının yine birisi, vel mutasaddiqin vel mutasaddiqat, sadık kılgıcı erler ve sadık kılgıcı ayarlar. Yani zekatlarımız ne? Allah Subhanahu ve Teala yolda caid bir işimiz ve sadıklarımız mı? Allah yolda caid bir işimiz gerek. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ اُلَا كَنُوشِكْتَ قِنْجِلِكْتَ Allah yolda çıkım kılıdı o dedi. Demek kardeşlerimiz, hazır biz Müslüman kardeşlerimiz turatkan cepa, ne bileyim ki çıkılırsa, özünün şahsiyetini aşırıp Şarkı Türkistan'ın müstakillikini, milletinin ki ilim ve bilimde ve ulanın erkillik ideolojisinde ve dinde ve sapada bir Şarkı Türkistan müstakillik ideolojisi ile terbiyelenip yetişte ulan karta biz özümüzün şahsiyetini aşırıp dinimiz, milletimiz, halkımızın kutluşu için iktisadi yardım kılışımızın, kurbanlık birleşimizin azıcıklık inleşimiz. Nurgun iktisatlarımız zaten de Hıttay'ın kolda kaldı. Hem de biz kandaklaşımız gerekken dese, bu iktisat olsun, hayat olsun, din olsun, millet olsun, can olsun, onun bir devleti olmasa, onun üstün buradığın bir zemini, bir vetini, bir üstün buradığın bir hakimiyeti olmasa, hem ise ahirista başkalarının ulusu bulduken kardeşimiz, başkalarının talantarıcı bulduken kardeşimiz. Şunun için biz, bu hakkın üstün buluşu, halkımızınki, hakiki, çet elladımı, kuşluk bir millet buluşu için, iktisat ve kolumuzda, kuşumuz bakışlar, mümin Müslüman kardeşlerimizle özümüzden aşırıp yardım kılışımız, yardım kılış için işimiz ve Şarkı Türkistan halkının azat buluşu müstakillik için mi? Biz dinimiz, emniyetimizin üstün buluşu için mi? Biz bununkin iktisadi yardım kılışımız, özümüzden şahsiyeti, nefsi, haişi onunla birilmeyi belki hem de dinimiz, milletimiz, halkımız için iktisadi yardım kıldığan ve onun ki sapası ve ilmi tarafının ve ulağının ki hakiki kuşu bir Müslüman buluş tarafının menevitini kuşandırış için ulağa çıkım kıldığan ulağ için iktisadimizi birdiğen ve vaktimiz geldik neşrimiz. Hem Muş Ramazan'da bir eriştiğen taraflarının yine birisi, neticeden birisi ve saimine ve saimat. Ruhus tutuş erler, ruhus tutuş ayarlar ki Muş Ramazan ayda bir ay ruhus işlem emez, Ramazan ayda o bir ayrı üstümüz, Ramazan aydın çıkıp gitkendini kim mi? Nepli Ruzulani, tuşka ahmet birimiz. Çünkü Nepli Ruzula, bu laf mı? Yaş kız oğullarına nispeten şehvetini kisidu, yamallıklığını saklaydıgan kalkan burudu. Hem saimnin manisi mədisi, saimnin əsi mənisi, Allah razı bulmaydıgan her kandak işini özüttün, özünü yığış. Demek, Kur'an-ı Kerim'deki agen saimnin manisi, Müşe Ramazan'ın kim mi? Özümüzünü Allah razı bulmaydıgan işlerini yığış. Hem Müşrimizan'da eriştiğen neticenin birisi وَالْحَافِظِينَ فُرُوجَهُمْ وَالْحَابِزَتِ Evretlerini zina pahişliğini saklap kıldığan erler ve zina pahişliğini saklap kıldığan ayarlar dedi. Yine bir ayette Allah dedi ki Digini Muhammed Mu'millar dedi ki ula özünün közlerini namahremini saklasın ve evretlerini özünün közlerini namahremini saklasın ve evretlerini mi? Zina pahişliğini saklasın dedi. Kardeşlerimiz bu dersimiz bilgi şunu ağırlandırdı ki birinci kılıp kız oğullarımız ve cemiyetteki bağırlık Müslüman kardeşlerimiz ne? Biz zina-i haramını saklaydıgan nikaha ve ulanı özünün evladı yuvalaydıgan halal kesipke ve iş uğruna iyi kılışımız lazım hem şundakla ulağı şerme haya olan din, bilim ve terbiye ürütüşümüz ulanı öğünün işini solap koymay mekteplarda ilim ve bilim ürütüdüğün din ve terbiye aldıgan
ve İslam terbiyesini uygulayan yaxşı mektəblərdə oxuşumuz, üzrdə bir üzünü günah məsiyyətini saxlayıb qaldıran iman ve terbiye bərpa qılışımız gerek. Hem bu ayet bizim şunu uxturdu ki, bir yerde Allah vel hafizine furucahum deyip bulab, vel hafizatı ki yani vaxıda furucahum ne sözü müdür? Özünün evlatlarını saxlayıcı ərlər dedi, onun için ve özünün evlatlarını saxlayıcı ayarlar diye de saxlayıcılar deflam koydu. Neymiş qadisi? Ayallarının evlatlarını, zinadını saxlaydı Allah, bürünüsü ərlər işgəllikini Allah müşahidə ağamırdığını aşırımız. Şarkı Türkistan zemini de, Xıttay tecavüz komünistler, bizim ayallarımız, bizim kızlarımızga, ulanı özünün nikahı eliş, ulanı xorlap, xotun kılıçını verip bulan günah məsiyyətini, tecavüzçülükünü, insan tarixini üzbəməydiğən müşündak yamallıqını, dünya insanlarını, dünyadaki bağırlıq kişilerini köz aldı, koyup durup, müşündak tecavüzçülük kılıçını aşırımız. Kardeşlerimiz, bu ayet bizi gündemini okuturdu ise, sıra mümin kardeşler, bu ayalla, Şarkı Türkistan'daki ayalla, kızla, bu şilanın ibbet numusunu kogdaş mesutun ola deydi. Hem çet eldeki meyli, kandak bir erb olsun, kandak bir ayal olsun, Şarkı Türkistan'daki Müslüman kızlarımız, anlarımızın ibbetini saklaş, biz erler ve ayallara lazım deydi. Şunu çet eldeki Müslüman kardeşlerimiz, erlerimiz olsun, ayallarımız olsun, üzümüzle şerme hayalık kim ki çeklerini kiş, üzümüzle şerme hayalık, ahlaktı buluşur Allah'ım, biz özümüzge temennakıp olsak herkiz boğmaydı Allah'ını bu ayet bizi yokturdu. Daim Müslüman kardeşlerimizga özünün şerme hayal ve özünün ki ipitini saklaşkılan pətiva verip Şarkı Türkistan'daki milyonluğun 30 milyonluğun halkının ki 30 milyonluk Müslümanın ki şerme hayasının yok olup kişiye karap oltursak boğmaydı kardeşlerimiz. Şunun için Şarkı Türkistan'daki 30 milyon Müslüman kardeşlerimiz ne? Bu ayetindeydi. Şu kardeşlerinin aşındak hemşirilerinin, ayallarının, evretlerini, zinadını saklaş, kıtta tecavüsü, okşay tecavüsü, zulüm kılıçdın, ulanın baş ve zulüm ölen, ulanın baskınçılık kılıçdın, bu Şarkı Türkistan erleri, ayalları, şu ayallarını, şu vatende zulüm kışıratkan bulup, kızlarımızı, zina pahacını saklayalısanla, hakiki Müslüman bursu deydi kardeşlerimiz. Şuna biz, özümüzün iddiyesi de Şarkı Türkistan'daki zulüm kışıratkan Müslüman kız ayallarını kodaydıgan iddiye, kodaydıgan hareket, kodaydıgan siyaset, kodaydıgan halkaralık, emri, tirişçallık ve Allah razı boğudak bir cihat kılışka her bir Müslüman kardeşimiz, teyyar turuşumuz ve bunun için kurballık bir işimiz, çet eldeki her bir hemşire özünü çaylık kim bilen, çaylık İslam sonu bilen, İslam şeklinden kiyindirgen ayalarımız ve İslam şeklinden kiyen her bir ellerimiz Şarkı Türkistan'daki ulanınki ahlakı, ulanınki kim kişekleri, ulanın erti beşirleri, ulanın güzel hayatı hemiz yoktulgan şu Müslüman er ayalarımız ne? Oylat şulağa kandak kılgandı ben paydet güzeleymen, kandak kılgandı şulağını kutlarayman diyen bir iddiada çet elde her bir Müslüman kardeşimiz birlikte şu Şarkı Türkistan'daki mezun Müslüman ayalarımız ne? Kutlu için tırçallık kıldığan iddia ve anga kurballık bir iş emniyeti ötsek Allah Subhanahu ve Teala bizge bu Ramazan'da tutkan Ramazan'ımızın neticesini belgen burada Muş Ramazan'dan en hakiki cin Müslüman buluş netice girişken bulunmuş. En ahirada Allah Subhanahu ve Teala Muş işlanın en asas kuşunu dedi ki ve zâkirîn Allah'a kesiren ve zâkirat. Hakiki müminler degen Allah Subhanahu ve Teala'nı köp esseydi o köp esirgiç erler ve köp esirgiç ayarlar dedi kardeşlerimiz. Hem de bir yerde en mühim nokta başka yerde köp demedi. Nimişki bir yerde köp dedi ise namaz ne, roz ne, cihat ne, siyasi hareket ne her birini kılımız. Lakin her bir yerde yine bir ayet yazgırûn Allah'a kıyâmen ve kûden ve alâ cunûbihim etfekkerûn. Allah'ını öğütürgan, oltürgan, yine etka yerde esleydi. Allah'ın üzünü nimiş ki etkallık bazı tefekkür kılıdı. Dep Allah digendek biz her bir yerde Allah'ın daim esişimiz bizim mesutumuz karşımız. Allah'ın esi geldikimiz için birincisi Allah'ın azimet kudretini esişimiz. İkincisi Allah'ın esleşki vasıf olduğun ölümle daim esep duruşumuz. Üçüncisi kıyamette hesap balıkını esep duruşumuz. Dördüncisi Allah bizi gibi hayatlık, kıssat, malumluluklarının ki vaktlı kendilerini esep duruşumuz. Beşincisi müşündak düşman zalim kapırlarının bizim keynimizin kokulap yürütlerimizin halak kılvat kallıkını esep duruşumuz. Müşarıklık Allah'ın kudretlerini eslep, Allah'ını hakiki tonup, Allah kaytıp, bizgi fakat Allah özü gibi olaydı. Allah kıla tınsak, Allah bizni bu dünyada mı özünün rahmeti girişeyle iriştirdi. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kişi Allah'ını yürü giderse, Allah o kişinin özünün asası, mirşap kıtıran
Daim Allah Subhanahu ve Teala özünü o kişini kattı esey dedi. Yani Allah Teala o Allah'ın esey kişiye hakiki öz yardımıyla yardım verir diyen burdu. Çünkü kardeşlerimiz biz nerede bulsak Allah Subhanahu ve Teala'nın hakkı esey dediğin Allah Subhanahu ve Teala'nın esey en çok amili Allah'ın özü Kur'an-ı Kerim'ini özümüzdeki hayatı ve emniyet kıldığın. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte şundak bir hadis buyruğumuz gibi dedi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ki bizgi buyurgan en tek buyruğu amin pestekim. Sen yani amin pestekim. İman ettim diyen andın ravuşturgan diyen. Şuna biz Allah işenken imanımızı ravuşturuşumuz bulup mu Resulullah aleyhisselamın hayatını özümü tasdiklap Kur'an-ı Kerim'de kul in kuntum tuhibbuna Allah fettabi'uni yuhbibkumullah diyen. Yani Muhammed Allah'ını yaşkıra olsak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e geçsek burada Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakını medesek Kur'an-ı Kerim demek müşrimizden arkalık biz hakiki iman, hakiki güzel ahlak, hakiki Allah'ın razı kıldığın yakış işlerini özümüzü vücut geltirip yukarı süpetlerini özümüzü barfa kılış arkalık Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını özümüzü ölü kılsak andın biz hakiki müsemmülümüz. Şuna Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de hakikaten silah için Allah'ın elçisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de yakışı ölgü buldu. Allah'ını razı kılışını ümit kıldığın ahiret günge cennet girişini arzu okuduğun ve Allah'ını köp eseydiğin kişiler için de Müş Sürü'nün 21. ayet için dedi. Demek biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hakiki ulukumuz dedikken biz Müş Ramazan da yukarı süpetlerini özümüzde vücut geltirdi. Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yukarı süpetler olan özü, ailesi, cemiyeti, Mısır'ı, aynı vakitte Mekke, Medine, İslam dünyası her karşı tarafını yukarı 10 süpet olan mükemmelleşken bir cemiyet, bir İslam dünyasını bizi koyup getken, biz Muş'u mükemmelleşken yukarı kısmetler arkalık, özümüz Şarkı Türkistan Müslümanları ve dünyadaki bağırlık Müslümanlarını Muş'unda güzel ahlak olan süpetleşke ve bizeşke ve Muş'unda güzel ahlakını neticeye yaratışka Muş'umuzdan arkalık özümüzünü kündürelisek, özümüzge adet kılarsak andın biz Resulullah Aleyhisselam'ın hakiki ilbisarı bulalayımız. Hemimizin Allah Subhanahu ve Teala Resulullah Aleyhisselam'ın ki yurdu binip cennette Resulullah Aleyhisselam'ın hemra bu oğlunu sıksın. Ve salli ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Yel halakatü tehfazuni bi ayatin minel Kur'an. Yel halakatü temlauni bi hubbil Mustafa'l adnan. Yel halakatü tehfazuni.